Guðni T.H. Jóhannesson, ja, hver eru þín fyrstu viðbrögð eins og við þessum upplýsingum og hvaða áhrif telur þetta hafi á hið pólitíska landslag á Íslandi í dag? Uppgjöri við hrunið er ekki lokið. Bankahrunið varð magnaðra hér en annars staðar. Svo áttum við að hafa verið best í endurreisn. Núna virðist vera að koma á daginn að við höfum hér mörg verið betri að fela slóð en aðrir og það lítur að hafa áhrif á það hvernig við stígum næstu skref. Hvað finnst þér standa upp úr því sem framkom í þessu þætti? Ég þekki margt þessa fólks. Gæti sagst hafa tengst því. Fyrst og fremst þykir mér sorglegt hvernig menn sem vilja og segjast ætla að ganga undan með góðu fordæmi tala að stóra planið sé að trúa á Ísland, ákveði svo að þeirra fé sé betur varið annars staðar. Það kom ekkert fram endilega að það sé ólöglegt og vel má vera að þetta hafi mátt og eins og útrásar víkingar sögðu fyrir hrun, ég á þetta, ég má þetta og þóttust vera allir vegið færir. En ef það það sem samfélagi vill, þá kemur það í ljós. Ef ekki, þá kemur eitthvað annað í ljós. Og hvað kemur í ljós? Hverja verða í raun og veru afleiðingarnar af þessum upplýsingum sem hér eru að koma fram? Nú hljóta þeir sem þarna voru í eldlínunni og spjótin beintu stað að reyna að svara fyrir sig með einhverjum hætti. Síðan tekur við umræða innan þings og utan. Auðvitað er Ísland lýðveldi með þingbundinni stjórn og stjórnir eiga ekki að fara frá völdum öðruvísi en með ákvörðunum á Alþingi. Þannig að vel má vera þekkjandi sitt fólk að þetta hverfi bara í hina stóru, hérna hið stóra gap og næst verði sagðar fréttir af einhverju öðru og ekkert breytist. Rétt í lokin, ríkisstjórnin núverandi, er hún veikari eftir þetta en áður? Alveg hygglaust, auðvitað. Það myndi hver ríkisstjórn vera veikari eftir svona áfall og þetta er ekki bara fyrsta frétt hér á ríkissjónvarpinu. Þetta er fjallað í fjölmiðlum erlendis og það er ekkert samsæri í gangi. Við viljum bara fá að vita meira en fram hefur komið og ekki bara frá þeim sem vilja mjatla þeim upplýsingum út þegar þeim hentar. Guðni T.H. Jóhannesson, takk fyrir þetta. Takk sem að leiðis.